Adapun inti pati adat pedoman hidup kaditompang dapat diurai dipaparkan, iaitu antara lain Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijapui kisah nelamo di silau riwayat tambo pangka sejarah adat kita. Takalo mulainya tersabui rajunan baduo saibu balai nayah Indojati namo mandehnya. Nantuo benamo paduko basa kudian bagala datuk ketembongongan anak rajo mau liwar mandewa. Adiaknya benamo ketek Sultan Balun anak dek cati bilang pandai bagala datuk parapatianan Sabatang. Adapun datuk ketembongongan anak nan tongga di ayahnya tersabui parapatianan Sabatang urang beranam badun sanak kanduang saibu jesaya. Tersabui datuk nombor 2 takato indak sesipai balain piia di pembawaan. Setantang datuk ketembonggongan urangnya maha tak tahago kok murah indak tabali ganti yang putih biang kata buat di tangan beliau tepaciknya. Beliau perpatianan Sabatang urangnya bijak cendokio, pandai menarah manilantang cati merapik dalam maya bijak maurai menyalasai. Manabang indak marabahkan mahampang tak sampai ke muaro katu mufakat membatasi. Walau nang kakak kareh otokrasi siadia lunak demokrasi. Tapi joko ditiliak didalami sairiang betuka jalan sayo balain sabui sabi dua indak sadayuang. Mbak puta lenong kilangan stan balain garak juara ujuiknya mengampu santan. Pati tabi minyak ditampuang itulah elok kadipakai. Dek pandai asa barasa dek tuah sundui basundui. Beliau datuk nombor 2 samo maraci manarawang menjalin adat Jilimbago. Maka dihimpun tangkai cie-cie disusun diatok-atok. Lalu digantuang di tiang tinggi disangkui di paran panjang menjadi cupak nan piawai. Diumpuak malah Minangkabau menjadi balareh-lareh. Pertamu lareh nem panjang benamu koto piliang. Kedua lareh nambunta atas sabik bodi caniago. Dibuat luak nantigo. Nantuo luak tanah data lambangnya kuciang nan kuniang tando betuah rang babanso. Nan tangah ialah luak agam simbulnya harimau sirah urang bagak bapendirian. Nan bonsu luak 50 maskotnya si kambing hitam urang nan tabah bijaksano sabajurila pakaiannya. Nagari bani nek mama kampung ibari menantuo rumah nang gadang betunganai. Tasusun di kabe arek di kungkuang adat nampe di papek cupak 2 rupo kato ampe hukum pun nampe undang dibagi 20. Adapun inti pati adat pedoman hidup kaditompang dapat diurai dipaparkan, iaitu antara lain berjalan jenelurui jalan selangkah maduk suri kok sasik di ujung jalan kembali ke pangkal jalan. Bakato dinan bana mangecek usah paduto berjanji ijan pemuki ya ikara dipegang taguah kok pasan dipasampai pekirim di palalu amanah di paliaru. Dalam bakorong juga kampuang ko iduk jalang menjalang kok sakit silau menyilau kok mati janguak menjanguak. Tibo diburuak bambawan tibo nanelok baimbawan mendapik samu balabo kok jatuh samu tagamang. Caro batani bau sau kasawah masamo-samo kaladang merampi-ampia teranak samu dipawi baparak samu dipaga.
Tersabui cara bersosial. Lama dia awak ketuju dia orang. Usah narunciang dan dirawi. Kok sayui bilai membilai kok kurang tu kok menukuak kok lai bari membari. Dalam berdagang berniago, Joko mau kuah sampai-sampai kalau menimbang cukui-cukui. Jua wali bertarang-tarang ambil untuang sarang elok. Basuo pulau masyarakat kaulu sarang tak galah kailia sarang kuah dayuang tarapuang samuanyi tarandam samu basah sacio ibarat ayam sadanciang umpamobasi kok bajalan mairiang kok bayu amaisi sipai mama malam mendengar-dengarkan siang mencaliak-caliakkan hilang mencari luluh menyalami hanyik memintih tibo di kalam kemanyigi tantana lakuang kemeninjau ada orang tua ba salah basapu batuka banja umpang mengisi ijan bak kabau mahampang jalan indak nenggadang dari bania indak nan tinggi dari pucuk arogan keceang kini sipai kemanakan mengecek siang mencelek-caliak bakatu malam mahaga-agak nak tahu bertanyo nak pandai beraja nan tuo di permulia nan ketek disayangi sama gadang lawan bayo sipai anak dagang menyawak di lia-lia makato di bawah-bawah di mana bumi dipijak di sana langit dijunjung di maran tiang dipatah di situ ayah disawak jan batandang membawa lapia sipai perempuan mato nan usah dipalia mulut nan ijan dipanyinya makato marandah kalua bamaso bajalan batolan tarimo suko jenanado banyak nelayan instan banyak kalau dibilang ciek-ciek di kakak di rantang panjang dibaca sadu nan paralu tak simpan dalam papatah talipek dalam patitih di kakeh mangku basuo di kambang barunya nampak tiang dek itu memahami itulah adat Minangkabau.